kalau udah nanya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Udah habisin, badan nggak mau. Bentar kalau udah jadi pengen kan kalau pengen hamil gitu pengen makan tuh. Emang bedanya lost confidence? Nggak boleh kan kata Pak Dokter. Tadi perasaan bawa plastik mana Nung? Enggak. Tadi mana bawa plastik? Masa? Terus mana? Kok nggak ada sih? Mana Nung? Enak nggak? Manis nggak? Manis ya? Tapi mana mau satu aja belum? Satu aja ya. Tapi kalau yang gede banget tadi harganya 70. 70 gram. Ini berapa berapa? Coba nggak? Bener tapi udah gede banget. Terus ini Kita lihat ya. nggak mau. Habisin nggak mau. Ini kan udah sini. Ini masih ada. Apa sih? Dibuka-buka. Enak. Manis ya? Kamu kenapa sih suka durian? Ini bunda nggak suka durian. Enak. Tapi kalau ini banyak ini aku panis. Itu panis kok. Enak. Kalau buat kamu pasti kasih durian Iya. Enak. Sekarang kalau kamu dikasih bulan. sama siapa? Aku kan baik. Enak. Aku aja deh. Kalau malam kamu juga. Aku aja. Kan kakak kita kan udah meninggal. Oh iya. Kamu belum lihat. Hmm? Kamu belum lihat. Kan masih bayi kamu. Udah lihat kan? Kenapa? Udah lihat. Pas mau doain kamunya bunda. Busuk. Ini enggak kali nih. Yang ini. Enggak aja. Dua aja. Ya. Ini enggak busuk. Nggak mau. Apa ya? Busuk. Tapi kalau di kampung enggak. Habis no. Ya, Udah nggak apa-apa. ini kenapa jelek banget ya? Ini najong terlalu terlele. Pakai 25.000 loh. Ini mah enggak kali ini cobain dong. Nggak mau. Yang ini enggak. Hmm? Enggak loh, enak loh. Enggak ada kulitnya. Kenapa? Kenapa? Laladin. Ya, udah. Ini satu lagi kamu. Nggak mau. Ini bagus, nggak ada ulatnya. Nggak mau. Nih bang. Enggak. Cobain. Enggak. Enak. Enggak. Buru. Nek, ntar kita buka yang mana Blind box dulu apa slime dulu? Blind box dulu. Oke. Banana.
Itu buka blind box dulu. Cuci tangan dulu. Tahu. Yuk.